Urang asah panduto mukasuiknyo dak sampai. Marusak ka dirinyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ha, nan salanjutnyo, ha, ko ado duo lai nyo mati. Ha. Baju dipakai usang. Ha, ko lah tahu Mak Katik sambuang ko. Ya. Adaik dipakai baru. Apo maksud Mak Katik? Sudahlah. Secara fisik, baju tu iyo pakai usang. Artinyo, seluruh pakaian nan awak pakai ko, semakin dipakainyo, semakin usang. Bisa mamutiah banangnyo. Luntur warnanyo. Luntur. Dipakai usangnyo. Nan adaik tu dipakai barunyo. Semakin awak pakainyo, semakin baru dalam ingatan, semakin baru dalam panganaan. Oh, bantuak iko nan sabananyo. Oh, bantuak iko nan sabananyo. Jadi, barunyo taruih. Apalagi kalau manusia-manusia milenial kini. Nyo ndak mangarati jo itu doh. Oh, takah iko adaik ko, Mak. Setelahnyo tahu. Ah, tu ah. Oh, ya, ado lai, Mbak. Mode iko nyo. Mode iko nyo aja. Jadi, ada sebuah keheranan di sinan. Karano salamo ko indak tahu, manjadi tahu, dan itu baru baginyo. Baru baginyo. Baru bagi pangananyo, baru kemungkinan akan marubah lo kapado perilakunyo. Karano nyo lah tahu tu. Tapi indaklah salah tu. Banyaknyo urang mangecekan, bilo awak ka tahu, iyo, kalau ndak diagiah tahu. Yo, kadang kan iko lo paminan kato. Ha. Oh, baru ko, namo ko, barang ko bajuluak, cek kan. Sudah bajuluak rupo tampuak-tampuak kareh lo. Lah juluak-juluak lah kareh, ndak jadi. Inyo kan banyak lawannyo tu. Ha. Kalau di ateh caro bausaho, memang gantiang dielo mangko putuih, tirih dirunjang mangko tabuak. Kalau mananti di muaro, kan ndak mungkin aia tajun surang. Batua, batua. Bajapuik ka ulu banda, basuriahan mangko mailia. Iyo. Ha, jadi, mangkonyo bajuluak mangkonyo lareh. Tapi ado juo, ndak sadonyo urang lo bantuak itu. Iyo, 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 iyo. Durian caliak lah, manuang so ado angin tanah, manuang aja jatuah. Di kapalo se jatuah, di kapalo awak se, balubang kapalo. Ya, ya. Jadi, makasuiknyo bahwa baju dipakai usang, yo, nan namonyo baju ko kalau dipakai tambah lamo tambah usang, ya. Tambah usang. Bahkan ndak tapakai lai. Iya. Sedangkan adat tadi, kalau dipakai taruih, iya, nyo tamakin baru, baru, baru. Iya, baru nyo dalam pangana paling tidak. Satidak-tidaknyo awak ndak tahu jadi tahu. Awak tahu, awak ndak jadi ndak tahu, manjadi urang tahu. Barunyo. Iya, barunyo. Iyo, iyo, iyo. Ha. Iko nan paralu lo ko. Jadi kalau baju ko yo usang, kalau dipakai, tapi kok adat tambah lamo tambah baru gitu. Tambah baru. Nanti, ko yo seru pembahasan mode iko ko. Insya Allah iko kito buatkan. Karano rencana kami pun bausaho nanti ko dunsanak, kalau bisa iko kito bukukan basamo-samo dan bisa dicaliak dek generasi kito salanjutnyo. Ah, tapi tunggu dulu, ko ado lai kito tanyo baliak. Ha, buka jimaik baliak. Ha, kini ko biaso jo ko mati. Ko acok dibaco urang ko. Kok cadiak ndak manjua kawan. Kok gapuak ndak mambuang lamak. Ha, ko agak beda. Agak banyak jo urang batanyo, ah, maksud kok cadiak ndak manjua kawan, ah, makasuiknyo dan kok gapuak usah mambuang lamak, gitu tibo, yo. Iya. Apo makasuiknyo, Mak Katik, surahkanlah. Awak punyo skill, punya kemampuan, punyo segala intelijensi, ilmu, question, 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 yo, sadonyo lah, ha. Sadonyo awak punyo. Ya. Tapi guno cadiak awak ko panjua kawan. Makonyo cadiak jan manjua kawan. Iyo, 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 iyo. Awak gapuak. Tapi jan mambuang lamak. Contohnyo salah satunyo. Nan paliang murah tu, rumusnyo ko. Awak batanak. Yo. Tangah hari nasi balabiah. Yo. Awak antaan ka kampuang awak, awak tingga di Tabek Sarojo. Jauah, anu ka? Yo. Ha. Ko kawan ado dapuaknyo indak makan. Nah, indak makan. Iyo. Itu bahagian dari gapuak mambuang lamak. Babuang lamak kalua, bapicayo urang lain pado urang nan ado dalam nagari awak sandiri. Di tampek awak tingga, ado urang nan labiah hebat pado itu. Tapi awak babawo jo urang ka bacari. Istilahnyo ko, picayo barangok kalau badan timbul, yo. Iyo. Ah, tu. Jadi, kok cadiak, usah manjua kawan. Ya. Kok gapuak, usah mambuang lamak. Ya. Jadi, namonyo ka? Kalau awak kait-kaitkan jo KKN. Kalau Iyo, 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 iyo. Kan jadi KKN-nyo. Jadi KKN-nyo tu. Tapi sabananyo kan ndak itu makasuiknyo. Ndak. Kalau awak caliak fisiknyo kan jadi KKN tu. Jadi, kalau cadiak awak, pagunoan cadiak awak tu untuak nagari. Ya. Tu nan niniak mamak tu. Untuak korong kampuang, untuak suku dulu. Ya. Sasudah suku manjadi korong kampuang, sudah kampuang nagari lai. Pagunoan cadiak awak tu untuak nagari. Bahkan jan dirandahkan urang. Dek ulah awak cadiak, urang marandahan. Oh, ndak bisa. Ya, ado lo tibo di marandahan tu. Tapi ndak lo buliah di siko. Tambah nan paliang tinggi, nak samo randah jo nak randah. Ah, tu isuak lah tu. Ah, jadi tambah kini lu. Iya. Kini ko nan jaleh bahwa kok cadiak usah manjua kawan. Iya. Kok gapuak usah mambuang lamak. Makasuiknyo bahwa kok awak cadiak, kok awak mampu, kok awak iko, usah untuak manjatuahan kawan, untuak manjua kawan atau manjatuahan kawan atau marandahan kawan. Ado nan paliang contoh, nan agak lain lo contohnyo. Awak bakawan basamo gadang sajak ketek, basobok dinyo. Ah, nanti ado siko santa deh. Nyo ka mano? Ado kawari santa. Nyo pitaruan. Nyo pitaruan siko. Bajua kawan namo. Nyo pitaruan kawan. Iya. Nyo pitaruan kan tunggu lah siko cah ya. Iya. Nah. Nyo ndak baliak-baliak. Ndak baliak-baliak lah doh. Artinyo cadiak manjua kawan namo. Iya. Pak. Jadi hal-hal nan negatif itu jan dipakai lo di awak. Yo, karano sabananyo kalau di awak di Minang, walaupun kawan ko ndak cadiak weh, yo paguno, yo, Iya, dipaelok tu. Yo, contohnyo si buto paambuih lasuang, si pakak palatih badia, si lumpuah pangajuik-ajuik ayam atau panjago rumah. Kan itu tibonyo, panjago rumah. Iya. Lai, yo, jadi jan dijua kawan ko. Jan dijua. Ha, sabananyo kalau dicaliak pamahaman pitatah patitih Minang ko, dicaliak bahasonyo dengan bahaso Minang awak, sacaro lambek-lambek bisa mulai paham. Oh, iyolah. Tapi kalau diansua jo bahaso yang ndak bahaso Minang, kanainyo, iyo itu mati. Ndak amuah doh. Model tadi tu, taimpik nak di ateh, nak e tingga. Iyo. Taimpik di ateh sajo. Ha, jadi, pamueh, pamueh. Ha, ko panutup ko. Ha, pueh jo lah ati kami, ati dek nan tuo ko. Ko, bilo lo ko tanyo ko, itu ah. Ha, ko cek lai. Jadi, terakhir mati, malawan mamak jo tuah. Malawan guru jo ilimu. Ako ko malawan ko mati. Ko biaso je didanga urang ko salamo kan mamak ko nomor satu ko. Guru nomor satu lo mungkin dalam, dak buliah dilawan. Apo makasuik iko? Apo salah ambo mamahami baco dek mati tu? Sudahkanlah. Ketika pituah adaik tu awak lah paham. Iyo. Nan diaja mamak. Iyo. Apakah buliah awak malawan mamak secara fisik? Iyo. Buliah jo pituahnyo nan diaja ka awak. Jan jo bahaso nan lain-lain. Iyo, iyo, iyo. Umpamonyo, awak lah diajanyo kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mupakaik. Iyo. Lah paham awak di sinan. Atau taunyo ndak mamakai itu ka awak doh. Mangko di saat tu, awak malawan, tapi mamak ngecek, kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, lah den pakai salamo ko. Ah, mamak asiang lo, mariak mantam tanah, ka den kan ndak inyo tu. Dibaliakan ka inyo, iyo, jo tuah nan disampainyo tadi. Iyo. Hanya, jo itu dilawan mamak. Kalau malawan gaji ka guru, pado satu kali, amak duduak di gobah, rambatan. Alah satangah 15 minik, urang sudah azan. Nah, tu ka surau lai, kito bayia utang lu. Lai batua ko Angku Haji, cok. Bautang awak ko. Seandainyo bareh Angku Haji duo jujuang 20 liter, iyo, kama Angku Haji, pi mambayia utang. Kan batua jawab Ngku Haji tu. Batua. Tapi tampek mambayia utang ko ndak jaleh dek Ngku Haji tu. Kama ka Ngku Haji antaan? Panek manjujuang ndak ko? Iya. Jadi, malawan guru ko iyo jo pituah kajinyo. Yang lah disampainyo ka awak. Yo, sabana mungkin buliah ndak mau diko disimpulkan, Pak Katik, bahwa sabananyo di Minang, ndak ado pulo nan tingginyo tinggi manjulang. Iya. Kok gadangnyo ndak lo mamba gadang. Ndak lo gadang malendo. Iyo, kan ndak gadang malendo. Iya. Karano biaso nan malendo ko di pimatang sawah, tibo basoboknyo awak turunnyo tatap pimatang gitu, ah. Iya. Maueknyo biasonyo. Iya. Jadi, bahwa di Minang, tingginyo urang tu dibateh jo tuahnyo tadi, mamak ya. Iya. Tingginyo guru tadi, jo ilimunyo. Bisa jadi nyo buek kesalahan, kekhilafan, tuah tadi tu bisa manganakan, ilimu tadi bisa dibaliakkan ka liau. Dan dalam artian bukan untuk manjatuahnyo pulo. Utan, mungkin nyo mau uji-uji awak. Nyo kan ado lo nan mau uji-uji lah, nak pandai anak muridnyo tu nyo uji-uji sesekali. Eh, dilawan guru jo kajinyo. Atu model. Ya. Iyo di situ. Jadi, makasuiknyo bahwa di Minang tadi, bisa jadi kok tingginyo yo tinggi ndak manjulang doh. Ya. Kok gadangnyo ndak gadang malendo doh. Ndak. Itu tibonyo dalam artian, kok nyo salah, kok mamak ado salah, bisa diingekkan, tapi jo caronyo. Ah, jo pituahnyo tadi. Jo pituahnyo, jan sumbarang pakai jo dan lain. Iyo. Baa kok sakareh tu, mano amak mangecek. Ya. Baa kok mariak mantam tanah, tapi iko pituah amak. Ah, contoh kini judi online, bah. Ah, iya. Jan bajudi bampok juo, nah, kecek mamak. Iya. Ruponyo kawan mamak nan mamak ko buka lo HP. Ah, lah main lo iko, bah. Iya. Ah, bisa dikecen ke inyo tuah nan kecek tagah, jan bampok itu tadi. Iya. Ah, dibaliakan ka mamak di. Oh, Mak. Danga-danga ko, Mak, ah. Nan judi slot ko lah samo. Oh, judi juo ko, Mak. Iya. Namonyo namain slot. Ah, tu karena itu bisa disampaikan tu, Mak. Bisa, tak? Gitu juo kok di guru. Iya. Bakeceknyo, kalau mambuek tugas ko, iyo sagiro kan. Tibo dek guru mangecekan sagiro kan ko, caliak lo nyo ado lo tugeh dek nyo. Iya. Inyo di lamunan lah. Ah, bisa di kanan. Iya. Oh, Pak, oh, guru. Oh, angku. Oh, angku. Iko batuka carito angku jo carito sabalunnyo ke? Iya. Oke, itu tibonyo. Artinyo, nan angku rundiangan di angku sendiri ndak masuo doh. Intinyo bahwa kapado urang nan ka malawan, itu harus jo jalannyo. Iya. Sabaliaknyo, urang nan magiah pituah jo ilimu, kana-kana. Iya. Karano nan ketek ko bisa lo malawan. Iya. Batu gadang ndak naruang dak. Nan manaruang batu ketek. Iya. Kalau batu gadang malantuang. Iya. Talantuang namonyo, bangkak kaki. Iya. Kalau kaki batu ketek, lutuik nan luko. Iya. Oh, jadi itulah, sabananyo kalau kito gali-gali masalah adat ko, dalam filosofinyo, dalam maknanyo, tentu dengan syarat untuk menggalinyo pandai kito bahaso Minang. Iya. Kalau ndak pandai bahaso Minang, yo putuih-putuih angin kito ko. Dan insyaallah, kalau ado yang perlu dikanakan, ditanyokan, tuliskan di komentar. Ah, iya. Kami cubo nanti batanyo ka Mak Katik. Ah, tu ah. Bia disurahkan dek nan tuo-tuo, kito nan mudo ko, ah, buliah lo tahu. Iya. Ah, kalau bisuak, kalau lah disurah Mak Katik, Mak Katik salah, ah, pakai nan tadi. Ah, tu pakai malawan mamak jo pituah. Ah. Jadi, itulah kepada pemirsa, tolonglah dukung kami, karena kami berencana, iyo kalau bisa, kita dokumentasikan semua supaya kita bisa mengerti dan mengenal. Ah, mudah-mudahan niat kami ko dek dukungan para penonton menjadi lebih baik hendaknyo. Kami dari Salok Kreasi mohon maaf kalau ada kesalahan, namonyo bagarah sambil basurah kaji ko. Iyalah. Ah, mungkin itu nan dapek kami sampaikan pada kesempatan iko. Terima kasih. Assalamualaikum.